Nyang peurtama kali nyang peugah ureuëng syik durhaka ngon aneuëk, Khalifah Saidina Umar bin Khattab. Ketika bak saboh watée Khalifah Umar bin Khattab geujak sidroe ureuëng syik geumé aneuëk, geujak meungadu bak Umar bin Khattab, jak peugah, "Wahai Khalifah, nyoe aneuëk lôn ka durhaka. Nyoe aneuëk lôn hana teumatéh, ka nakal, ka brok akai, ka durhaka ngon lôn." Geunaseuhat lé Khalifah aneuëk nyan, geupeugah, "Beutatakot di gata keu Allah. Azeub Allah peudeh that. Tanyoe rida, meurumpok rida Allah kana rida ureuëng syik. Beungéh Allah kana beungéh ureuëng syik." Akhirnya ditunyok jaroe lé aneuëk muda nyan, "Wahai Khalifah, peu kheueh ureuëng syik tok na hak bak aneuëk, aneuëk hana hak bak ureuëng syik?" Geujaweueb lé Khalifah, "Na, aneuëk na hak ateueh ureuëng syik. Kon ureuëng syik tok na hak ateueh aneuëk. Aneuëk juga na hak ateueh ureuëng syik, nyang harôh geujaga hak aneuëk lé ureuëng syik." Peurtama geupeugah lé Khalifah Umar bin Khattab, "Ay yastanjiba ummahu." Istinjab, istinjab nyan membersihkan, mencari yang bersih, yang baik. Hak aneuëk ateueh ureuëng syik nyang peurtama, mencari ibu anak yang baik. Berarti pajan kana hak aneuëk ateueh ureuëng syik? Ya, gohlom meukawen. Gohlom tameukawen kana hak aneuëk di tanyoe, yaitu mita calon mak jih nyang wanita baik-baik. Soe brat hak aneuëk ateueh ureuëng syik ngon hak ureuëng syik ateueh aneuëk? Brat hak aneuëk ateueh ureuëng syik. Kana hak ureuëng syik ateueh aneuëk, lheueh na aneuëk. Dan meunyoe ka balek lom. Seumantong buet-buet nan itu, ngiek sigoe lam di muka, durhaka. Han durhaka gohlom balek. Aneuëk miet mantong buet, tapeuéh sajan tanyoe. Teungoh tateumanoe, gohlom habéh tateumanoe ka itôh ié lé gata lom. Keunong bak muka tanyoe. Malam iteubiet ié ciret, keunong bak bajée tanyoe. Meulabong bak muka, durhaka aneuëk nyan. Han durhaka kana jih gohlom balek. Artinya hak ureuëng syik ateueh aneuëk, lheueh aneuëk balek baru na hak nyan. Tapi seubalek jih, hak aneuëk ateueh ureuëng syik gohlom geumeukawen kana hak. Teuh hak peurtama, cari calon ibu jih nyang baik. Ay yastanjiba ummahu, meunan lafai daripada Abah Saidina Umar bin Khattab. Kemudian yang kedua, wa yuhassin ismahu, kata Khalifah Umar, memperindah nama. Makna memperindah nama, kon taboh nan beumubarat-barat. Sabab ureuëng Aceh pih na saboh istilah meunoe, barô hayeue bicai kafé. Sehingga trok taboh nan aneuëk nyan beumirip-mirip nan kafé barô hayeue. Makna memperindah nama, taboh nan aneuëk beuna mengandung makna, karena nama nyoe doa. Nama doa dalam Islam, nama nyan jeuet keu doa. Maka ureuëng geucok sempena, geucok sempena atau tafaul, watée geuboh nan barang gapeue nyang memiliki arti jih nyang indah, nyang memiliki arti nyang gét secara agama, bék hana arti. Nah, kemudian yang kedua, wa yu'allimuhul kitab. Hak aneuëk ateueh ureuëng syik mengajarkan Al-Quran. Lé geupeugah nyan lé Khalifah Umar bin Khattab, ibalek keue lé aneuëk bunoe, "Wahai Khalifah, meunyoe nyan neupeugah lhée boh hak lôn ateueh ureuëng syik, ureuëng syik lôn saboh na kubuet. Karena mak lôn sidroe ureuëng inong Sindiah." Sindiah nyan nan teumpat, nan daerah di kawasan Baghdad, nanggroe Irak. "Mak lôn sidroe ureuëng inong Sindiah nyang geubloe lé yah lôn 400 dirham." Arti lamiet. Mak geuh lamiet, kon wanita baik-baik. Berarti di ayah geuh nyan, teuh meukawen nyang penting inong. Ada lamiet pih jeuet. Ada yang kedua, peugah lé aneuëk muda bunoe bak Khalifah Umar bin Khattab, "Ureuëng syik lôn hana geumita nan lôn nyang gét. Geuboh nan lôn Ju'ala, Ju'ala." Ju'ala nyan geutafsir dalam kitab Tanbihul Ghafilin nyan, ada cerita kisah nyan. Makna Ju'ala al-Khaffash. Khaffash berarti meunyoe bahasa Aceh ujoe, ujoe nyang dong bak u atau kumbang. Jadi geuboh nan aneuëk dari makna ujoe. Geuboh nan aneuëk berarti makna pijét, nan makna keuraleuk arti. Nyan kan meugeuleuh nan geuboh nan. Ha? Meugeuleuh nan. Jadi geuboh nan aneuëk dari lam kamus, makna dari nan aneuëk ujoe, kumbang makna. Tapi dah buat yang lain, dia guna aneuëk, keuraleuk, pijét, geusong arti nan aneuëk. Mana peugah tu? Ada rayeuk, apa mata that dah tu? Ui, turot yah. Pane turot yah ni? Kau turot, ui, turot ma lé yah, pedalai ke ma? Lé ma pedalai ke yah. Rai teh boh nan aneuëk salah. Boh nan aneuëk dari lam kamus. Cangguek makna, teuraleuek makna. Jadi, aneuk muda bunoe, nan jih Ju'ala, Ju'ala, Ju'ala Al-Khaffash. Khaffash nyan ujong. Aneuk peugah lé aneuk muda bunoe, ureueng syiek lôn hana pernah geupeurunoe Al-Quran keu lôn meusaboh huruf pun. Jadi, malhée boh hana kubuet lé nyan. Mak hana geupeusiap ureueng inong nyang gét, geumita jua salan-salan. Anian aneuk geuboh nan teuka mita arti nan binatang. Anian Al-Quran hana geupeurunoe meusaboh huruf. Lheueh nyan, lheueh geudeungoe peungakuan aneuk lé Khalifah Umar bin Khattab, geupaleng Khalifah Umar ateueh aneuk nyan, ateueh ureueng syiek bunoe. Peue kheun Khalifah Umar? Hai ureueng, ya rajul, hai ureueng agam, nyoe katanya, "Laqad aqaqta," ka awai durhaka droe, "qabla an ya'uqqaka," sigohlom aneuk durhaka droe. "Walaqad asa'ta ilaihi qabla an yusi'a ilaika," droe ka awai peubuet brok keu aneuk, sigohlom aneuk peubuet brok keu droe. Berarti artinya muphom dari haba Khalifah Umar bin Khattab, ureueng syiek bunoe ka leubeh awai durhaka ngon aneuk, karena hak aneuk hana geujaga. Maka meunyoe hak aneuk hana tapeusiap jauh-jauh hari, jangan berharap aneuk akan dipenuhi hak-hak kita, hak-hak aneuk.